Oras madihita saluhut na kadamang do dainang na hinalong nga dibaga sa tuhat ta Diyos Kristus sa totong dope porsehami paso-paso ni dibata andungani jala mga ramoti sa luak kanguluta. Hurian ni Tuhan tapasada rohat ta martangnya kita. Muliate mau pasarwa nami tuho ali dibata nami dibata Jehovah disudi dengan dibasam asini roham na totong dilehom tu bagasan ulu nami. Dibata nami di bagasan partikenon mangido hami tuho asaho na totong madongani. Jala manuturi ngulu nami. Jala asa tongos to dim parbadia tu bagasan rohan nami ganuk marsada-sada. Dinalaho tu mangun hatamok kami. Muliate Tuhan di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amen. Damang dainang hata ni Tuhan nasartu hita dia pala partikyanon dia nek may san buku epaglim di si Matius bidu pitu mamuka may sene sada masohok may sa tuaya sa sada asa ta payut-ihut odo hata ni tuhata unak kamuna manghumi asa unak konahu pamuna ay pangumamuna ido siuponotto tuhamu parsuata muna ido siswata noton tuhamu ahama pola pabereng-bereng muna silbak-silbak na di mata ni dongamuna iya nasa tiang na di mata mi dang getoyho tumpatut madohonomu tudongami uahupak majolo silbak-silbaki sian matami ape nasa tiang do di matami ho pangasi jumolo maupat tiangisan matami dumpei asa pikiramu manang beha pangupakmu di silbak-silbak na di mata ni dongami unang lehon hamu arta na badiai tuaka jurangga jala unang madang urokamuna mutihamuna tujulu niak kebabi so tung dilokloti i dopak na lasumusor manoroso hamuna pagi do hamuna ma say na lehonon na do tuhamu luli hamuna ma say na jupangad do hamu tuktuhi hamuna ma say na kapon na do di hamuna ay say na majalo do nasa na mangido say na jupangad do na mangalului say nakapon na do dinamanutuhi ay isima siya kamuna jolma na mga batu tu anak na molo idahan di pangido manang na olo mga ulo molo dekke di pangido gari hamuna aka parjahat uboto mga lehon basa-basa na dinggan tu anak komuna lam amamuna na di banwa gijang ima solehonon na arta na dinggan dinamangido tuibana ido yanggo sahana dihita salut na kadamang do dainang nenong nga dibagas sa tuhat ta Yesus Kristus hal na somaldo dibagasan parngunot na ganuk marsada-sada ima mangido posrohan nami sudinang do hita manang namora manang napugos siya mangido pangurupiyon hea mangido sesuatu tu akadongana. Namora pe olo do mangido pangurupion, na pugos pe olo do mangido tu akanamora. Alea manginang, sa sitong na dibagasan aka parngulunon, adong dua na masa molo matapatu papagidoon. Na parjolo may pangiduat tay maditulupi, na paduahong may pangiduat tay dan ditulupi. Na pasti molo ditulupi nasa natapangido, pasti malas rohado kita. Alai molo pangiduatta dan ditulupi, pasti dojut nang rohatta. Na dihita salut na kadamang do dainang, na hinolonga dibagas sa tuhat ta Yesus Kristus. Turpu jamita nasahat jala na mamakulingi hita dia pala partikyanon sada pangajaryo doon na di patupan ni Tuhan Yesus
Ditikin namar jamita imana didolo. Siap biddu 5 satu biddu pitu. Didokon akka pada bisuk pada nai baru do jamita didolo. Di bagasa jamitai ragam do akka pangajariun na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Na marojahan manang namar haonaan tu bagasan akka parngulos di ganupari. Secara etika, secara moral, secara praktek itu na dipatupa Tuhan Yesus Kristus. Dipatupa Tuhan Yesus Kristus ima pangajarioni asa takas dia tusi akasitol ibana pangajarin na dinggan manang etika na dinggan na dibagasan akka parnguluang. Contoh sederhanana pangajarioni taringot ima ipola ni ngulu ni jolma di portibion neko gabesira do panodang. Contoh dapat dua hon songon turpu jamita na sakwi tadi pala partikenon pangajarion taringot manguhumi. Ada musai pangajarion taringot namangido jela ada musai pangajarion taringot marsileo lehon akan adingga. Nah, dihita kadamang do dainam nenlonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Diturpu jamita on adong dosa sitong na tolu pangajarion na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Na parjolo mai dia jarot Tuhan Yesus Kristus do tua kanatorok asa unang nasida manghumi. Basa pola dia jarot Tuhan Yesus. Sa sitong na on martudu-tudu tua kepangalaho manang parngulun ni halak Parisi. Halak Parisi do akasiboto surat. Jujut do nasida manghumi. Panghumi na pinatupa di nasida. Torhato-pato do si malolong di nasida. Mamering akka kesalahan-kesalahan ni jolma. Jangan torhato-hato do pamanga di nasida. Pasatun akka kesalahan. Sautik be kesalahan dina asing. Tor dihumi nasida do. Maka pa akka kesalahan ni nea di nasida Yesus ado kesalahan nang pedakaro. Contoh sederhanana ditiki ma Tuhan Yesus dua kasisian nasisian ni Tuhan Yesus manga dang mapuri toriboto nasida doi disiala diboto Tuhan Yesus ma pangalahon ni hala Parisi do hala ima si boto surat namarano tua kalomoni rohani di bata taring tupang umat diajarot Tuhan Yesus Kristus ma tua kanatorok asa unang nasida manguhumi. Kenapa penghakiman itu sering dilakukan? Karena tolak ukur kebenaran mereka buat adalah diri mereka sendiri. Bukan firman Tuhan. Tolak ukur yang mereka buat adalah diri mereka sendiri. Aturan mereka sendiri. Maka sebuah kritik disampaikan oleh Yesus. Dido imat Tuhan Yesus Kristus do dibagasa turpukon. Unang mahamuna manghumi asa onak kona pamuna. Ia pangumamuna ido si penonton tuhamuna. Diberet kamuna do silbak di mata. Nidongamu alenasa tiang. Na di matam dan diberko. Engkau melihat kesalahan-kesalahan sesamamu. Yang sangat kecil. Tetapi kesalahanmu yang begitu besar. Engkau tutupi dengan segala kemunafikan. Maka apa yang engkau lakukan itu adalah tidak benar iman yang doroni Yesus. Nah kita peurasa manginang. Jujur dosongnya di bagasan kapar ngoluon ulang namang humi alai di bagasan pangajari na parjolo di hatani Tuhan na satu itu dia para partikenon di doa kajol mana porsia unang murah-murah imang nguluna manghumi. Yang terpenting sebenarnya bagaimana orang yang percaya itu melihat kesalahannya mamereng imahasalauna mamereng hadirionna molo tabiring do hasalaut tadu hadiriota taboto mapatiko sa ruhad pikrata dan gabi manghumi hita dada mamereng akka kesalahan-kesalahan ni jolma naiko ni maudonota mono taboto baka kesalahatta disima adong pangarojamion asa kesalahani dan taulah tu akadungata asa molo nunga taboto somoni dan tubuh biak keperbadaan alai molo akka kesalahan di dongan uta bereng tubuh maka perbadaan tubuh maka perbulaton pangajari unda paduakon
Sian buku jamita nasa tuita dia pala partikeno. Di bagasa bidu napa onopon. Di bagasan ayat napa onopon di bidu papitono di do disi. Unang ma leo kamu na arta na badia tua kajurangga. Jala unang madang oro kamu na muti hamuna tujolo nyaka babi. So tu nilok loti i dohok pakna langsung musor mana roso hamuna. Di dok Tuhan Yesus Kristus, bagaimanapun kita memberikan sesuatu yang baik kepada orang-orang munafik, mereka tidak akan pernah menerimanya. Contoh sederhana dong. Dan adong ipolana, dan adong lapatanna, talihan ima mutiha, tua kejurangga, manang tua kebabi. Dan adong ipolana, talehon akka bibir akka tadi Tuhan tua kejurangga, dan ipolana. Nama lapatan mau omar tudu-tudu, taringot tu orang-orang yang bebal yang tidak menerima kebenaran. Apapun yang kita bilang sama mereka, mereka akan menutup dirinya untuk tidak menerima, maka sia-sia. Nama lapatan amanginang, diajari do tuhita gan marsada-sada, asa tapeyak kuma manang asa tapasa makana linggan, tuaka jul mana olos yajaran. Mulut tuaka jul mana sona olos yajaran amanginang, marisuang dosa luhut. Jala pangajari na patuluhon. Didok Tuhan Yesus madison taringot tu namangido. Nasa namangido do na dapot, nasa namanutuhi do na buka pitu. Jala nasa namajalo do dilehon. Dipatudos Tuhan Yesus Kristus ma on tarigot imatuhita jolma. Haruhita jolma pe. Na dalam tanda kutip akasi parjahat akan namar dosa. Taboto do mahalin akan nadinggan tu akan na kota. Maka Tuhan mau katakan Yesus Kristus nang madok di taganut marsada-sada. Nasa natapangido imatu debata. Nasa natapangido tuamay. Nasa natapangido di bagasan akahapor syata. Tu debata para siroha. Tu debata nama nok paportibion. Tu debata nama jadihok ita. Saya nalehono ni debata do salutna. Karena apa? Karena dia adalah Tuhan yang penuh dengan kasih. Karena dia adalah Allah yang senantiasa peduli ke dalam kehidupan kita. Karena dia adalah Tuhan yang mencukupkan segala sesuatu yang kita butuhkan di dalam kehidupan. Maka yang terpenting adalah kita mau meminta kepada Tuhan. Alai mau dodang oleh tamat jalu tu debata marhite-hite akatani yang marisuang dosa luhut. Dihita akadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan minggu rogate nasahat kita dia pala partikenor rogate lapatan na martangiang adong piga-piga hal na nang pasahaton na tuhita ganut marsada-sada. Na parjolo hobar to ojan nasahat tuhita pangido masa nalehonon na do. Na parjolo di bagasa tanyang naiko pangidota asa tapangido tu debata rohana patas. Omane ko tapangido. Bohado rohana patas ima patas ma ngulang akalomoni rohani debata. Maka jangan pernah kita minta di bagasan akatanyang tak manginang monotuk be adung sogoro hat patunang asing. Unang na mata pangido asa debata manghuminas kita. Unang mata pangido asa alpalos madebata bardabu-dabu. Maka ketika aku berdoa di dalam kehidupan, doa yang kusampaikan bagaimana supaya aku mengubah kehidupanku untuk lebih baik. Dada hupangido monotumpi godang jelma mabeju akar hupangido Tuhan uhu minasida. Bukan yang kuminta supaya menghakimi. Ale rohan napatas na hupangido tu dibata bohado au. Di bagasan parmoloku di bagasan haluau. Naku jalo di bagasan Yesus Kristus. Asa unang tubuh di roh hadap pikiranku manghumyak kadoaku. Asa unang tubuh di roh hadap pikiranku mamereng akka kesalahan hidung aku. Alene ku pangido di bagasan tanyaku. Bohado ang mangido tu debata. Asa hupau barohaku. Asa dingkan parangeku. Asa huhaolongi akka namak kosomi jalan maka asubuhon.
Ido nekon hupangido asa huboto mamereng aka kesalahan-kesalahan di bagasan mulutku. Kesalahan-kesalahan di bagasan aka pangalahukku. Dari kesalahan-kesalahan aka doaku. Ketika aku meminta kepada Tuhan sesuatu na patas maroha mangarajumi aka parngoluan. Kesalahan itu ngape bun mahujalo di bagasan aka lebas ni roka. Alai kesalahanku tuak kadong aku ikon hupauba mai asa tubuh aka holong ni roha tuau doa tuak kadong aku marhiti Yesus Kristus. Ido nekon pangidokku di bagasan tanyaku. Jela porsia mahita saya nalehono ni debatado salu. Napa dua damang denang ahama musenang naik kota pangido di bagasan akatanyangta. Tambangido mamusenang di bagasan akatanyangta. Ima asa dileo debatatu ita akabisuk na marholong roha. Buhado akabisuk na marholong roha. Molo di bagasan ayat pauno pun nakaningan unang leo kamu na arta na badia tuaka juraka. Maka apa yang harus kuberikan kepada orang-orang di bagasan bisuk na marholong roha? Naik kon hupangido jalan ekol lehonokku. Hobartu na dileo ni di bata. Asa totong makaholongi akan nama kesuhuna. Asa totong hutang yakon aka nama ralo turohaku. Molo nunga hupangido salu nakadamang do daina. Dapot tuma basa-basa jala taulau nauma aka holong ni roha tu salu na nama kesuhuna. Jala napat pudi sahali amang inang nelonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turpu jami taong positutu rohani Tuhan Yesus mengajari tuhita didok pangido hamuna ma sana lehonon nado Tuhanuna. Maka ini waktunya kita amang inang mangido tu di bata. Taban maju kalis di bagasan akapargolota. Ahama neko pangido tatu di bata. Mungkin amang inang gudang do hita kena marsahid di bagasan parngoluan. Alai di bagasan hata ni Tuhanon suamat tadda holong ni rohani di bata di bagasan Yesus Kristus tu hita. Yesus menjanjikan bahwa segala sesuatu yang kita minta Tuhan akan berikan. Maka selaku orang yang percaya kita punya hak, punya kewajiban di dalam kebenaran firman Tuhan untuk meminta segala sesuatu kepada Tuhan. Maka ini waktunya. Jeleko di bagasan pos ni rohani hita mangidu salbu. Muna amang ina gudang na somolon. Dipangidoi mana sesuatu tu debata ada yang bagasa pos rohani mana. Contoh sederhana. Ada masalah iman yang anggota dewan. Romai mana tu sada gereja. Dido iba nama on kesaksian nyata. Dido iba nama tu gerejai asa ditanyakan ima gereja imana. Asa orang imana gabi anggota dewan. Jadi di mana masih bangana itu nama sama gina. Jadi dulu songoni memang ditanya itu gereja mana. Ditanyakan dan aku paditai termasuk mama nanyakan yang manginang. Ditanya aku dokan nasib. Alek manginang dan porsi imana ditanya yang dia kapadita dua karuaso. Lama musena ibana mengido tu gogo di portibio. Lama musena imana merdetu. Lama musena ibana tuaka uti-utian di Portibion, bahasa asa dinan aka uti-utian di Portibion, ada pemikiran di mana? Mau uti-utian di Portibion mangalih, di Batapi mangalih. Ini pemikiran yang salah Bapak Ibu. Karena Tuhan tidak pernah berkompromi dengan penyembahan berhala. Karena Tuhan tidak pernah berkompromi dengan orang-orang yang menduakan Dia. Di bagasan buku di Yakobus, bidu sada ayat walu takas di Jolma nomor 2 roha dan tenang meluna. Orang yang mendua hati hidupnya tidak akan celaka. Nah, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, alai julu tapataka sama ina di buku di Jakobusi, asunang salah hita, molodang salah memang kami di buku Jakobus bidu sada ayat walu, tabuka majo Bibil tamangina. Rapta buka, o lagi kami buka manginang asa unang salah kapangatusyotta.
Jakobus bidu sada ayat wal ay halak namar dua roha danggar doi disaru akka dalamnya. Orang yang mendua hati hidupnya tidak akan tenang. Maka Tuhan mau katakan kepada kita, molon ngata pangido tu dibata di bagasan nakatang yang taiko posto rohakta, bahwa Tuhan akan memberikan itu. Jadi unang be dipangido hamna tu asik. Unang be tu pangido hamna tu datu. Unang be tu pangido hamna tu akasubangin na pumuna. Tapi firman ini melalui minggu rogate asa tapasat aka pangiduat tatu dibata. Dibata madoko Yesus Kristus madoko lehonon nado tuhita. Kenapa Allah mau memberikan bahasa ima Yesus orang mengalehon? Karena dia mengasihi kita. Jangankan yang kita minta ini, yang tidak kita minta pun Tuhan berikan. Lewat pengorbanannya di kayu salib, Yesus Kristus memilih dirinya. Ima ala ni bagan ni holong ni rohana, ala ni debata mangigil unang mago kita. Unang gabi daw kita manang gabi hona upi tatu api naroko. Dia mengorbankan dirinya. Maka Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, apapun pergumulan kita, apapun persoalan di dalam kehidupan kita, neko tapangido di bagasan hatan ni Tuhano di bagasan aporsyapta, ima senelehono di debata dosa lu. Apapun yang kau minta dalam kehidupanmu. Ale memang amangina, unang dipangiduhot tongan di barat na nasona buima sileono di debata. Contoh sederhana. Mangidu hita tu debata asa gabi na taula, hapidang mangula hita. Mangidu hita tu debata asa dinggan ngolutta. Bakar anong nasongon hea hami bigim sena. Mangidu mana tu debata asa dapat opa angka. Akan namar juji. Akan namar tugil. Mangidu tong iman tu dibata asa mo nang imana dia keperjujur nang ditulupi debata salhunay na ditulupi debata ima akajon manamangido di bagasan hati gorang ni debata di bagasan holong ni rohani debata porsia mahita manginang apapun yang kita minta selama kita meminta di bagasan akka hati gorang ni debata patupan ni debata doi hobbar kutik kini debata hobbar tu haleheton na sinakapan ni debata. Amen martanya kita. Monyate ma hupasarwa nami tuho debata nami debata Jehovah. Disuding dengan dibasam asini roham nang totong dilehom mutu bagasa mulu nami taruli hami Tuhan marhiti-hiti hata. Takas dia jari ho Tuhan Tuhan asa totok kay pangidu nasa narekot di bagasa mulu nami. Dia pala partikel mangido hami Tuhan. Asa sesaumu saluk nakadu sa pangason nami. Asa nanggay pangabati dia si Dr. ni Roha. Nalahuli ng mutuhan gano marsada-sada. Jalalas di baga sa tikyong mangido hami tuho Tuhan. Tu saluk nakadungan nami na di baga sa nakaparsahiton. Asa pasu-pasu Tuhan pamatang ni nasida. Pahiras pamatang dinasida pada akka parsahiton ni Tuhan. Jala songsonin mangido hami Tuhan tuho. Tua kadungan nami na dibagasan nakasitaw no dia pala partikyanon. Porsedo hami Tuhan ahape ragam niya kasitaw no naro tu bagasan malu dinasida. Pangidon nami Tuhan urupi pargugoy nasida Tuhan. Asa margugo mga dupi kasitaw no ni. Waka dengan nami Tuhan na mga lului akapar karejuan. Totong Tuhan, leon akapar karejuan, na lehe tu bagas na maludi nasida. Muli hati madiho Tuhan. Pasat tami masaluk na kapagidon nami, olang tuho sabi. Di bagas sa Yesus Kristus, martang yak kami tuho. Amen. Horas madihita kadamang doday ng Tuhan, totong mamasu-masu hita sa luhut na.